Saya ada belikan skoci dengan isinya. Skoci ya. Ini harga di pasar 10 ribuan. Kalau tidak bisa, tidak mentok. It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. Saya ada belikan skoci dengan isinya. Skoci ya. Ini harga di pasar 10 ribuan. Ini 1000-an satu. Apa? Di mana namanya? Alamat. Kita makan benang. Beda ini. Kenapa di situ tempat? Kira saya di sini. Di mana? Ini caranya kalau kita masukkan ini skoci. Cara memasukkannya ini ya. Mau kita pencet ini. Kemudian kita Jadi tidak dibawa mereka. setelah itu berkarat nih skocinya. Ya, oh coba. Jadi nanti jadi pasang begini. 1000 satu. Kalau anunya 10.000. Beli kali 5 itu. Ya, kemudian cara pasangnya begini. Cara pasangnya. Saya masukkan lewat bawah tangan saya, ini tangan saya. Nah, kemudian masukkan dengan cara ya. Kalau tidak bisa, tidak mentok, tidak bunyi, maka kita tarik ini ya. Nah, sudah masuk. Pas. Ya. Setelah itu naik. Setelah itu kita masukkan benang sesuai dengan yang di bawah. Ini pertama, jangan salah ya. Ini pertama. Ini pertama, kemudian di sini. Kemudian bisa juga di sini, tapi saya tidak pakai itu karena kembali. Masukkan benang. Kita gunting dulu. Setelah itu maka kita goyang dulu ya. Kita goyang dulu, kita putar. Kalau sudah seperti ini, maka sudah selesai.